abakera barayamaze ngo ntarataza rutambundare kandi ngo ntawe utera ingatira itararenga buraca bugacana ayandi yewe ngo nta n'impamvu yo kwiheba canke ngo wihebure kuko ibihe biha ibindi igihe cose ugihema umwuka w'abazima haba hakiriho ivyizigiro ko ejo bizogenda neza. Erega na kare ivyo tugenda tubonye buri munsi vyategeza kutubera inyigisho maze tukirinda guheranwa n'akahise ahubwo tukaba muri kubu tukakanezerererwa na cane cane ko Imana ibadutije amagara maze tukarushirizaho gutegurana kazoza kugira ngo kazoza kaze kabe keza cane nimbara amakosa kanaka twakoze muri kahise ntatubera intambamye yo kunezererwa ubuzima turi mu no munsi canke ngo atume twica kazoza kacu keza ahubwo nyabona twirinde gusubira ya makosa twakoze muri kahise kuko burya kuba warabonye nibisigura utazobona kurya iminsi itegure yindi ni nako narabonye itegura nzobona rero kujya batabizi bicwa no kutabimenya ni nakababizi bicwa no kubimenya ariko bakavyirengagiza. Dukwiye rero gufata kahise nk'umwigisha mwiza yadushoboje kwimenya no kumenya uwaturemye yaturenganishije ivyo bihe vyashize gutyo tugira umwete wo guhinduka kubereye tunahindura abandi nk'uko uyu mugabo ntazina yabigenjeje. Ntazina yavuze nk'abandi ariko we ntiyagize amahirwe yo gukina no gukinishwa na nyina yakuriye ku birenge vya se ari wamumenyera vyose. Ntazina yama ariko arabazagiza se mbe dawe nyina wanje ari hehe erega kwishure bama bariko barambazagiza ntanyo kugira Isaka mwishura ati mwana wanje humura nzokubwira burya ngo amagogwa ntasiga yandi wa muvyeyi wa Ntazina yafashwe igikubi umunsi umwe aryamye mu burira hamagara Ntazina ati mwana wanje Ntazina wena ndakuyagire nimba warumvirije neza ijya ndirimbo nkunda gukuririmbira ngo nyoko wawe n'umutima udakumbura w'imbabazi zitigeze zirangwako mama wawe namukoye yamucona yabitaho yasanze bikururana maze haciye umwaramu byarangiye amatungo yanje yose ayoyotse mbaye rutibwa n'imbwa kandi amaze kundisha utwanje amaso namuherutse nayo yatambanye imisoro y'imiharahara akagenda araraguza kandi yajanye inda yawe nyoka amaze kukwibaruka yarakunzaniye arakunterera ukiri uruyoya ndamubaza ati mbega wamwise ngo iki ambwira ngo Ntazina nanje cafatiraho ndakwita Ntazina rero mwana wanje nimba narakwise Ntazina umbabarire ariko niwe wo guhindura Ntazina ukarigira izina nuko mwana wanje unyumve wumva impanuro zanje ehera bugiye gushika mu bigero uzoba umugabo uze wicishe bugufi ntuzokangwe n'ibisayangana kandi ntuze wishinga gakuku karimisha mu guri katari burukangaze uzurangwe n'amahoro uzugwiza imbabazi abakugiriye neza iyo neza uzozura yandika muri ntibate handi hatigera hafutika kuko wibagiye ugiriwe neza abayiyibagiye abakugiriye nabi nabo uzozura bandika ku musenyi kugira ngo vya vyandiko wanditse bizera kutagwa n'umuyaga kuko ntibagira ntibana nuko Ntazina yumvise ayo majambo yase ararira Ntazina kiri kararira isa amagara yaramuzonze yanduruka asezera umwuka uramuheramo maze Ntazina ahinduka imfuvyi burundu. Ntazina ntayandi mahitamwe yarafise uretse yo kuja kwangara ega ntiyarafise senge ntiyarafise se wabo yogenda kuririra yahitanye wa muduri ubona ko se yari yaranamwigishije ingene bawuvuza akazaraja aho abantu bari abaririmbira mu ico gufungura nuko rero umunsi umwe niho haca umugabo yumviriza ingene wa mwana aririmba araheza aramwegera ati wa mwana we ivyo bintu uririmba none ko biteye agahinda nivyo wa mwana araheza aramwiganira atega ibi nivyo ibi nivyanshikiye nimba ariko ndaririmba ngo mawe ni mutima udakumbura uw'imbabazi zitigeze zirangwako nivyo nuko rero Ntazina araheza aramwiganira vyose ingene vyagenze n'ingene we yarasigaranye ari wese aherutse gupfa. Wa mugabo agira ikigongwe cinshi aramubwiye ati none ntitwokwijanira ameranga gutunga. Ntazina araheza arakoma amashi cane ati wowe ukoze cane muvyeyi aho ubona ntaho mfise ho kurara ndara ku nzira rero ndose aho mpiko musaya yobara amahirwe adasanzwe baraheza baratahana. Wa mugabo amusubiza no mw'ishure Ntazina arigararangiza mbere aranamusabira umugeni ararongora kugira ngo iminsi ni mibi. Wa mugabo yamurera nawe iminsi iramuhinduka amagara aramuhinduka araheza arahamagara Ntazina mwana wanje urabona warakuze kanatsinda wona kurikiza nakoze ibishoboka vyose ndakurera ndakuramura ndakugira umugabo rero ibi byose ubona ni ivyawe nta ruvyaro nigeze ngira kujya n'umugore twari twarashakanye yarantaye kubera ntavyara rero mwana wanje ritunga ryose ubona mfise ni iryawe uze wibuka ineza Imana yakugiriye uzugira urukundo rwinshi uzugire n'imbabazi. Ntazina agira umubabaro mwinshi kuko yari yibutse amajambo se yamubwira kwasa nayo uyu mugabo yarahejeje kumubwira. Ntazina yasigaranye bwa butunzi asigara yitaho umugore n'abana nuko haciye iminsi yumva umuneke aradodora ku rupangu araheza arabwira umukozi ati uwo muntu ugenda uraba ariko aradodora umusubirizo uraba ico yifuza. Wa mukozi agiye kuraba sanga n'umukecuru araheza aramutatira cane ati we nibiki kudodora cane ukoma abantu biryamiye
mukecuru aramubwira ati nyabona ndondera ibyo gufungura terega inzara iranyishe nagiye ndodora agiye atandukanye ariko banyimye two kurya ndashonje abicumarira nuko wa mukozi aramwirukana ati nyabona uri amasaha yageze asa amasaha yo kuza kwishyuza indya ibyo kurya byaheze abantu bariruhukiye bagiharira nta zina aragenda kuraba ibyo ari byo asanga n'umukecuru aheze aramubaza tugenzwa n'amaki ati jewe nta kindi kingenza ngenzwa n'inzara ntabari mu mutwe kurya muzoba mukoze nta zina yibuka y'amajambo yabwirwa n'abavyeyi ko tirengagiza umuntu n'umwe aramuzimanira aramuha n'ibyo kunwa nuko wa mukecuru amushimira cane atutandukanye n'abandi batunzi nta muntu yanyemerera ko ninjira mu rugo rwiwe kuko urabona ko nshafuye raba ukonsa impuzu zarantabukiyeko yemwe ubaye uwa mbere nuko nta zina yamubaza ati none byagenze gute nta bana bavyaye bogufasha wa mukecuru amarira bunga mu maso atunyibukije iminsi mibi unyibukije amabi nakoze tujewe aho ubona nkiri inkumi nasa neza imisore yarakurakura nwizanye inka n'inyana yayo nagiye ku mutunzi ariko ya myitwarire yanje yatumye bwa butunzi ndamumurisha nabi burayoyoka bwose burahera banamutaye ngenda njanye inda aciye iminsi ndayivyara ariko rero aho narindi baramunyirukana uwo mwana nta yandi mahitamwe nari mfise uretse kuja guterera uwo mwana wa mugabo wa mbere naramumutereye ca nisubira kurondera abandi bagabo nagiye mpinduranya abagabo ko bukeye nuko bwije ariko baguma banyirukana ntaho naragama banyagiriza ko ndi ngumba kuko inyuma y'uwo mwana nta wundi nasubiye kuvyara byagiye kuba nabi cane aho nafatiwe n'ubugwayi bwo mu mutwe yemwe nahindutse iciro ry'imigani mbagwamwa atawumpanigwere n'ubundi mwibarabara urabona nukonsa nta zina vyumvise arababara cane yijirirwa mu mutima araheza aramubaza ati none ganyoko izina ry'uwo mwana uraryibuka arambwira ati ya nta zina nigeze ndamwita eco bikoze ngiye kumuterera se yarambajije izina ryiwe ca ndamwishura ngo nta zina nayo maso ndamuherukira nta zina vyumvise atangura kurira wa mukecuru agira ubwoba cane ati mbega ndahakorwa n'iki hano hantu nta zina heza aramubwira burya inkuru wambwiye nayisanishije niyo dawe yambwiye sanze bisa ati none umugabo wawe wa mbere yitwa gute wa mukecuru aramwishura ariko aragugumwa ati yitwa Bavakure nta zina aramwishura Bavakure yari dawe ati humura ntugipfuye ivyabaye vyarabaye uri mawe n'Imana ikunzaniye hari amajambo dawe yasize ambwiye ati nkunda abantu bose kandi ngwize imbabazi rero nzokwitaho nka mawe uhumure ntaco kibaye ngibi bya nta zina nuko bimeze mu buzima isi irazunguruka hari igihe twisanga mu bihe bikadusiga ubwenge rero igihambaye no kubimenya hanyuma tukanabizirikana tukamenya ko ibihe bihinduka maze tukarangwa n'ineza n'urukundo tukirinda kugirira abantu nabi kuko abatugirira nabi uyu munsi hari n'ejo tuzobiyambaza ugasanga tumara amajwi na vya bibi twabagirira bigatuma tutanabegera mu kibazo tuba turimo kandi bona gikemura rero tubwize umwete twirinde gushira amahwa mu nzira tuba duciyemwo kuko inzira turiko turatsindagiramwo amahwa ari naho usanga tuyiyambaje ugasanga handi twasiga amahwa tuhaciye ariko aratuzibura tugende tugira ineza aho tuca tugende tuhateragira urukundo n'amahoro kuko ivyo umuntu abiba ari vyo yimbura reka tuze dusubire mu kindi kiganiro nyigisha maze mwibuke muze murasabikanya n'abandi zino nyigisho zica mu Nkebuzo turushirizeho guhinduka kubereye duhinduke tutarahindana kandi twumve tutarumvirana kuko buri gihe wanse kumva yanse no kubona